Puila no haino hai jotono lamsok phiro ani channel o, hinkhe tini khe ang vlog rok khaijak glak, hinkhe miya bo khaijakya, hinkhe bo khaijakya mang balogwi thangnai hinkhe ba, hinkhe norok bai kaisa recipe share khaina hinwi phaikha tini, hinkhe vlog rok khaiyaui, hinkhe nai tongdi norok recipe tamo tamo, eko ang tamno swnamna nai, hinkhe ang tini swnamna naimani hinkhe khaja, misti dogan rogo je khaja manmani, amo tamo khe swnam ang norok bai share khainai. Ang bo waisa phano khaiya kho, tini no first khainai. Ko video nainaimani khaimani tok khaima tongo, hinkhe khainai gina tabuk bahai chwra rwngno chwra chana chaya, hinkhe tam tam nang nong jotono phunukgano o recipe o tam tam nang, hinkhe nai tong norok ang khlai phunukgano tabuk, hinkhe khlaima tigi. Ang oro ani je nangmani nangmani manwi nai nabaikha. Hinkhe o jaga hinkhe moida, moida kisa nakha, hinkhe moida o tabuk ang som kisa rwnai. Kisa rwnai, bisi kwbang rwya. Hinkhe oro thok kisisa haino rwnai, saplunai ang oro moida o. Thok rwna gana kisa. Kisa rwo. Hinkhe mo tabuk ang kaham khe mix khaina grana. Eko mo khe mosom khaikhe emo hai wngnai jat khe. Kupru ya wngwi tongnai jat khe, emo tei omswk khe thok rwna di usung khe. Hinkhe tabuk ang oro twi bai sapiknai, twi rwui sapiknai mono. Twi kisa kisa khe rwi sapik di. Tabuk oro sapikna bai khe ko. Sapikna kha, hinkhe mon tabuk 5-6 minute jora tei ang bono oro tonwi rwnai thuklubui nai. Hinkhe omoni pore tei tamo khaina nang, ayang digi thanglainai, hinkhe omoni bagwi nai tabuk eko chasni, eko chini ni chasni swnamna nango, hinkhe tabuk chasni swnamna phaising thanglainai chwng, hinkhe mon tabuk thuklubui tonwi rwgwrana. Hinkhe tabuk mono ang hinkhe oro thuklubui tonwi rwkha, tak chasni swnam laigwna. Hinkhe oro chasni swnamna bagwi ang tak twi rwnai. Kosong rwnai twi, hinkhe oro tabuk chini rwnai. Tabuk oro chini rwnai. Chini bono sum tongmani, bo tongo. Khibi rwnai abo lakha. Hinkhe tabuk o chasni o ko elaichi no. Kwma khe khangnwi khangnwi khlainai oro ri risinai. Kutugwi tongo tak chasni. Bo nong oro kesar rok tong khe kesar bo rwi mano o jaga o. Hwnkhe ang oro kesar kwrwi haini bagwi ang kesar rwliya, elaichi simi rwkha. Hwnkhe oro chasni songbaikha, hwnkhe bono tak gas bondo khlai rwkha. Aswk nungo. Hwnkhe ang tabuk mono phul karana, ani to beloni rok kwrwi. Nogo hwnkhe to tongo, oro bo boro tongsinani, hwnkhe ang o mairang boroni phulsinai mutari bai khe. Ani dolni mutari, ani dolni mutari sotni simi barasa, hwnkhe ani dolni naharkha. Hwnkhe tabuk bono ang teisa kaham khe sapiknai hwnwi teisa. Hwnkhe omo hai khe pasta khlaina kha ang, hwnkhe omono tabuk phulnai. O jaga moida kisa phulna nai ang. Mairango huli maliya, o tiles o ma hulsu, tiles no huina kha ta. Hwnkhe mairango se huli maliya, hwnkhe bo oro no hulkha. O mutari bo aswk khe bejua, yang side o khe chikon, yang side o kotor khe obo swijakni bagwi nai teibo kokoi hwnkhe hul tongya. Hwnkhe anro ang agi baba anro tongphai phuru babu no ata khlai charwmano wa bai, wa tan hwnwi omo bai se ma hulsu aphuru babu phai phuru ata chana hwno hwnwi. Hinkhe omboni khulkha tabukbo. Eko. Yang tong tei khuljak, hinkhe tabuk oro rwnai kaisa kaisa khe. O je khuljak tongmani omono kaisa kaisa khe rwnai ang tabuk, hinkhe o saka o thok kisa kisa rwinanai. Thok kisa kisa phulwinanai o saka o. Tei kaisa kaisa saka saka khe rwnai. Nini jeni moja rok khe phulini kotor khe phulini pansa chikon wngwi thango. Ang kotor khe phul pansa. Ta khe ang saka saka o khe, bon saka bo, bon saka bo khe rwina bai kha pasta, pasta black wngmani pasta no ri rwbai kha. Hinkhe mon tabuk bobo omtwi khe roll khainai. Hinkhe mon ta kiting khe dulwina nai ang. Omtwi khe kiting khe. Obo hai khe kiting khe dul phuru, omtwi hai o khe phumulogwi o pam habani phumulogma hai khe, abo hai khe ta tondi, abo hai khe tongkha hinkhe wngwlak se, hinkhe abono chepta khaina rita a pam habjakno. Hinkhe oste oste khe ang tabuk kiting khe dulwi nanai. Khe. O last ni mono bo twi phwnangwi nanai, tamo hinmale kagwini borok alada alada khe kagwini serpur ta alada alada khe kagwini thangna si hinkhe wngwlak, ang bagwini twi phwnangwi nanai ang oro. Paikhe kiting khe khaini bono. Tei khe kisa duldi ta. Oste oste khe. Betala sini ta duldi, sini dul kha hinkhe wngwlak se. Ta bono ang yang kisa yang kisa chakra bai khe rainanai. Ko yang kisa yang kisa rawini khibi rwnai. Yang kisa yang kisa rai khibi rwkha. Kisa ujon ujon khe rainanai. Kisa bisi toriya, kisa chikon chikon khe ranai. Bisi bo toriya, bisi bo chikon ya khe. Eko moso moso khe raina kha. Eko bisi kotor khaiya, bisi chikon bo khaiya, raina kha mon tabuk. Hinkhe mon tabuk koi si bai khe amtwi khe khainai. Tep tep khe bisi phan rwya. Amtwi khe jotono no amtwi khe khlaina nai. O tabuk mono ang kisa kisa omo bai khe phulwi phinai. Bisi phan kiya, haino norom khe, yak norom khe phuldi bono. Haino kisa kisa. Jotono no waisa amtwi amtwi khe phulwi na khe nango. Tabuk ang mon jotono phulwi bai khe kichi kichi khe. Hinkhe ano total noita wngkha, hinkhe mon tabuk thok rwi baja serlagina. Hinkhe koro tabuk ang serna bagwi thok rwi nakha, hinkhe mo tungrastwng betlai bo tungriya, betlai bo obo ya khlainai kisa heat wngkha hinkhe rwnai, betlai tungrikhe khamwi thangna se logi logi no sakani simi bisingni mungwlak se haini bagwi thok medium khe tung rwnai. Hinkhe thok tabuk tungkha, hinkhe o jaga ta kaisa kaisa khe khichonwi rwsinai. Khichonwi rwkha, aro tak pasta khichonkha, tei pasta khichonya kho, abo second o rwsinai. Tei khe kok kisa kisa kwchak kwchak wngkha. Kisa kisa chakha. Bo puilani pasta hwnkhe kari paikha. Mo chasni o sitokya khu, tei kisa thandar kha hwnkhe sitoknai. Chasni no bo tei kisa kutung khaina nai, second ni abo bo khiklai rwkha. Ko second no bo oro khiklai rwkha. Hwnkhe chasni no ang teisa muthungwi nagrana tabuk. Ta khe ang o chasni o kaisa kaisa khe khijonwi rwnai. Hwnkhe mono phiphilwi rwnai tamtwi khe. Hwnkhe phiphilwi rwnai srapsa srapsa por. Hwnkhe bono omo hai kheno 6-7 minute o chasni o sitogwi tonwi rwnai. Finally, swnam baikha tabuk iko ani khaja nimki mang hwnna nai tongkha. Ani khaja iko swnam baikha. Kebno phano charwi test khainai rwna bo borok se kwrwi. Malik bo je phungo phai thangma se test phailiya. Kolomjago chini room o bo belai no, hwnkhe bong aro le se thepajak khe ba nok bisingni kwtwlya bo tabuk kolomjakmani bagwi nai. Hwnkhe mono ang sajwng sajwng test khainai nai. Ang bisi kwtwini manwi rok chai manya, khakchang chanai ang. Chikon no chainai nai. Puila khlai toro ba ko aswk bising ya ta kaham khe. Tini se ang bo first khainai o bangkhe ba. Twi mang laga betalai twi o. Ang bagwi ang kwtwi manwi bisi chai manya. Hwnkhe norok bo jodi nok rogo khlai chana muchung kha hwnkhe ang hai khe khlai chai mano. Belai thok sukha. Haphano kwtwini manwi ang bisi chai manya. Hwnkhe jodi no nogo thangkha hwnkhe ba nana no charwinai, nana hwnkhe kumo hai kwtwini manwi thokjago. Wngkha nimki rok, khaja rok. O nimki to abo ya, kwtwi kwtwi. Khaja rok, hwnkhe misti rok bo belai no thokjago a nana. Hwnkhe omono twlangwi thanai boni banta. Ko jodi no nogo ma thangkha hwnkhe ta exam gana tora thangjak thangjak thik kwrwi kho. Hwnkhe thangkhe bo twlangwi tongwi rinai, thangya hwnkhe bo buini bagwi charwi painai orono. Hwnkhe norok tini no ani kok khajani recipe bahai wngjakha comment khai sadi. Hwnkhe tai tamo tamo recipe naina muchung abo bo kisa comment khai sadi. Hwnkhe tini ni o video jotoni sinai, o jotoni sinai khajani video. Hwnkhe norok bo ani komono nugui chana muchung tongkhna khuktwi nokhor tongma kheno bukhuk rogo hwnkhe sramwi chaladi norok bo nogo. Hwnkhe jotono no dibor kaham. Tata. Next video ma le kheno.